Utenga kuziko la Malawi makamaka boma la Tonse Alliance. President Chakwera komanso Inspector General of Malawi Police, Minister of Homeland ndinu a polisi nonse akweri afete. Kunena kuti ine ndine Boni Kalindo wakwanjeza kumulanje, ndipo zimene ndimalankhulazi palibe amene wandale amandituma chifukwa ine sine wandale. Ife ato alipo anthu amene amandituma ndi amphawi amene akukumana ndi umphawi woopsa mu boma limeneli la Tonse Alliance mu ulamuliro wa Chakwera. Ndipo ngati m'mamitingi mwanu mukamakhala mmaganiza ngati mungandiopseze ineyo kuti ndisiye kuwalankhulira Malawi through maresi amene mmapangawa ndiye mukuzinamiza kwambiri. Ndikufuna ndikuchiteni encourage kapena kukulimbikisani kuti mukamandifuna ineyo muzingoyimba foni kwa mkulu wanga Filipi kapena kwa azibale anga amene ena mukumakashayinira kwa president kuti Boni Kalindo timamuziwa anabadwa matwinzi, winayo ndi Filipi ati kumashayina kwa president, ndipo amene musadandaule tithana naye tikakumana ndi Filipiyo tikamba naye. You are just wasting time. Do not include my brother in this business. Sizi kumukhuza Filipiyo, nangofuna ndikuchite niwone chifukwa inetu ndi maenda mu area afetemo ndi malowa mu State House momo, ndipo mukaona ma information amene wa so credible osonyeza kuti amachoka pa area sate pompo, kusonyeza kuti pali apolisi ena amene samafuna za uchisiru, amene amangoyima pa chilungamo, amene anabolowera ntchito kuphunzira maphunziro awo osakhala kulowera pa carpet interview kapena kulowera ubale. Vuto lake so apolisi angati amene amalephera ngakhale chizungu so ili ndi ziko langa la ineyo. Ndikanakhala kuti ndine ochokera ku Mozambique mwina bwenzi pano ndili ni mantha, koma muziko limene ninabadwira momo ninaphunzira momo mmeneso ndikuziwamo umphawi woopsa kuposa so inu sindingapange mantha. Choncho do not waste much of your energy and resources kumandisakasaka ine ndilipo. Olo mutangolengeza kuti kungoyimba olo wiziro kuti tikumufuna Boni Kalindo, ichocho chimatulukira bambo chipangolini, mwana woopsa, the last man standing. Inetu sindili ngati ma activist ena akhwangwala amantha omapanga zinthu ati kumafuna kuhonga boma kuti azipasidwa makobiri. Ineyo pa list imeneyo mudichosepo, ndipo ngati mmaganiza zimenezo mmangozitayisa nthawi yanu. President Chakwera kwa nthawi yoyamba kuchokera 2022 pa 21 Juni atalamula kuti wamulanda Saulos Chilima Mphamvu chifukwa cha nkhani zokuba zimene zili ku khoti. Leroli wamutumizano sopano Chilima uja ku Tanzania, ndipo anyamuka lija limatchedwa mawa kumapita ku Tanzania. Chilima uja munthu yemwe uja ali ndi milandu uja, munthu omwe uja analandidwa passport, ndipo passport kusungidwa ku nyumba kwa Chakwera. Amene uja kumati akafika pa nsonkhano ndikumakhala ngati osalankhula uja akumutumiza sopano pa Tanzania kuti akayimirire ziko la Malawi kumwambo umene ziko la Tanzania likukumbukira union yawo yakumeneko, mgwirizano wa anthu akumeneko kuti asamasankhane mitundu. Choncho Saulos Chilima ndi amene asankhidwa kuti apite kumeneko. Kundifusa ine ndikanakhala kuti ndinali Chilimayo popeza ndine Boni Kalindo, koma ndikanakhala Chilima ine kumeneko sindikanapita. Number 1
komanso ndikanakhala kuti ine ndine advisor wa Chilimayo ndikanamuwuza kunena kuti achimwene kumeneko musapite chifukwa anzanuyo akuopa mafunso a nyanja ija yatengedwa ndi dziko la Tanzania, komanso nzanuyo akuopa kuti anthu amtukwana, anthu amunyoza, chifukwa posachedwapo pano pali ulendo umene anzanuwo ati apite paja pamatchedwa pa America. Kuja amanyoza kuja ngatitu America yonse iti mulole, komano ulendo uwu angoupanga mwazizizi ataona kuti ayaluka, chifukwa pamene tikunena pano entourage anthu amene amanyamuka mwina 2 weeks president asanapite kumalo ali ku Tanzaniako azazako kale. Tikunena pano mabillions andalama apizapiza onongeka kale chifukwa anthu ananyamuka kale kupita kuja kumatchedwa ku Tanzania, ndipo ena anyamukaso last week kukakonzekera kubwera kwa president Chakwera. So Kairo waionera patali waona kuti ndimutumize ku chifukwa mwina anthu akandifusa za doko limene likumangidwa paja pamatchedwa pa Lake Malawi, komanso pali ulendo umene ndikufuna kuti ndipite ku America, ndiye mwina anthu azanena kuti ndikuyenda kwambiri. Kodi funso likhale lonena kuti kodi milandu ija sapano ya Chilima ija yatha? Apatu zikusonyeza kunena kuti milandu ya Chilima ija kulibe, ndipo posachedwa pompano mwina akamakalowa milandu yo ikangothesedwa, chifukwa umboni uja ukufunidwa uja mwini wake anasayinira ndinu, Chilima sangasayinire iyayi. Choncho musanamize Amalawi kukhala ngati mukumvera munthu yochisoni, pomwe ndi constitutional right yokuti iye aziyendera zinthu zosiyana-siyana being vice president. Ndinanenatu mbuyo mukunena kuti ngati Chilima ndi Chakwera asakunamizana okhaokha, ndiye kuti Chilima ndi Chakwerayo akunamiza Amalawi, chifukwa zimene zikuchitikazi ndiye ndikuatola Amalawiwo, chifukwa munthu wokuti ndi womangidwa analandidwa passport yonso ikusungidwa ndi Chakwerayo akhoti atalamula choncho. Sizingatheke kuti munthu uja amene akunena kuti America akulowerera za kumakhoti uja ndiye iyeso nayenso akazilowerere eka. Zanali watu kwana ma-Americans kuti akulowerera kani za kumakhoti, ndiye pangopita 2 days iweso wazilowerera weka. Kuzilowerera weka ndikutengaso passport ndikumpasa munthu amene unamulanda mphamvu, ndiye kuti abale ziwani kunena kuti mulandu uja wavuta, mulandu umene uja unapeza tikulowerera za kumakhotiko imene janawo nkhala kuti chinyenga apusi kuti azooneka ngati nkhani za corruption akuziyika pamtima kwambiri. Koma ziwani kunena kuti onse aja onse achina Princess Kondoweza Gaga ndi anzace onse amene anatchulidwa siku limene lija anabwerera pa State House itu. Choncho ndizosadabwisa kunena kuti mulandu wa Saulo Chilima uja watha, mukanangowauza auzeni Amalawi kunena kuti imene indagwa nayo joka uja akundifera mmanja. Choncho mulandu uja kulibe, chifukwa apatu ndiye mwapangatu mwachita float ma conditions ya bero tu, chifukwa bero ya munthu uja analandidwa passport ndipo sayenera kutulukaso dziko lino. Apa zakuvutani, ndi chifukwa chake ena ifeyo sitimanyumwisidwa, ena ife tizayima pa chilungamo, tizinena kunena kuwayimirira Amalawi, chifukwa ena nutu tikamanena kuti pali anthu ena muziko muno akusowa ngakhale 500 yokagulira shuga uyuyu oyezayi, ena mmaona ngati nzosatheka. Tikamanena kuti kuli anthu ena pakali panopa akugona ndi njala, anthu ena mmaona ngati ndizonama. Tikamanena kunena kuti pakali pano palibepo kuti uyu ndi wa mtawuni uyu ndi wa kumuzi, anthu a mtawuni akuzunzika koopsa. Mtawunitu mtawuni mmene anthu akachokera kumuzi kuja kumabwera mtawuni kuti azapeze ndalama,
zimene zinali zambiri yakale, zinali za mboma la Bakiri, zinali mboma la Bingu wa Muthalika, zinali mboma la Joyce Banda, nzimayi wolimba mtima, ngakhale ena anampanga chipongo koma chinzimayi chinayima ndikupanga zinthu within 100 days ndikumaziwa kuti Malawi akusintha. Zinali za Peter Muthalika, koma lero panopa anthu akuzunzika kwambiri. Tikamanena kuti anthu akuzunzika m'Malawi, Amalawi muchimvese. Ndelero wina achi azikapanga mapulogalamu ati omaopseza anthu kuti ati ndiziopa ine kusero. Ndesi mmandiziwa atu. Ine siningaope tu kusero tu, siningaope tu kumangidwa tu. Ndipo ine siku limene nditi ndizaphedwe pazavuta koopsa, pazavuta ineyo. Ineyo pazavuta koopsa. Tazipangani masewera anu muzipanga, koma ine musamandiyikemo, komanso musamayikemo azibale anga. I am warning you, don't include my relations, my affairs aine.